بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нилъеца цӀалула буго ШархӀу Сунна лил имам Аби МухӀаммад ХӀасан ибни ГӀали ибни Халаф аль-Барбагьари, 329-абилеб соналъ жив хварав. Нилъ щвана: واعلم أن البشارة عند الموت ثلاث بشارات. ХӀакълъунго холеб мехалъ инсанасе букӀуна лъабго рохел. Ай, лъабго рохел бицуна инсанасда. يقال, абула: أبشر يا حبيب الله برضا الله وجنة. Абшир, рохел буго дуе, я ХӀабибаллагь, ле Аллагьасе вокьулев чи, вокьулев лагъ, برضا الله والجنة, Аллагь разилъиялдалъунги, алжаналде жаниве мун лъугьиналдалъунги. Гьаб буго муъминчиясе гьабулеб рохел. ويقال, абизеги абула: أبشر يا عدو الله, рохел буголей дуе, Аллагьасул тушман, بغضب الله, Аллагьасул ццин баккиналдалъунги, والنار, жужахӀалдалъунги. Гьадинаб къагӀидалде абула кафурчиясде. ويقال, абизеги абула: أبشر يا عبد الله بالجنة بعد الانتقام. Абшир, рохел буго дуе, я ГӀабдаллагь, ле Аллагьасул лагъ, بالجنة, алжаналдалъун, بعد الانتقام, дудасан рецӀел босун хадусала, ай жужахӀалде мун рехун хадусала. هذا قول ابن عباس, гьабги буго Ибну ГӀаббасил рагӀи. Ай, гьаб бакӀалда жаниб гӀалимзабаца абула буго, хӀакълъунго алжаналъул агьлу гӀалимзабаца рикьана лъабиде. ГӀалимзаца алжаналъул агьлу рикьула руго лъайиде. ТӀоцесел руго ас-сабикъун, ас-сабикъун ал-аввалун, бищунго цере кколел. Гьел рукӀуна алжаналъул ва равхӀун ва райхӀанги букӀуна гьезие. Ай, гьале гьал тӀоцесел тайпа имам Барбагьарияс нилъеда рехсарал. КӀиабиле тайпа руго асхӀабул ямин, гьел руго алжаналде унел. Гьа, лъабабиле тайпа буго алжаналде унел гӀазаб гьабун хадусала. Гьаб лъабабго тайпа буго алжаналъул агьлуялъул, гӀалимзабаца абула бугеб къагӀидаялда. Хадуб муъминчиясе букӀунеб рохелги лъабго батӀияб буго. Кина-кинаб? ГӀалимзабаца абула буго, гьесул рухӀ бахъулеб мехалъ. Кинаб къагӀидаялда? Муса аварагас, гӀалайгьиссаламас, абураб мехалъ, ай, хӀадис буго ШархӀу Судуралда имаму СуютӀияс рехсола, Муса аварагас, гӀалайгьиссаламас, ТӀадегӀанав Аллагьасе дугӀаги гьабун, ТӀадегӀанав Аллагьасда гьарула: «Дида вихьизаве малакул мавт, кафурчиясул рухӀ бахъизе вачӀунев куц». Гьеб мехалъ, гьев вихьараб мехалъ, Муса авараг лъавудасан ккола. Хадуб Муса аварагас дугӀа гьабула, ТӀадегӀанав Аллагьасда гьарула: «Дида вихьизаве малакул мавт, бусурманав чиясул рухӀ бахъулев куц». Гьев вихьараб мехалъ, гьеб мехалъ Муса аварагас, гӀалайгьиссаламас, абула: «ГӀелела кафурчиясе гӀазаблъун гьав малакул мавт гьадинаб куцалда вихьи, гӀелела бусурманав чиясе рохеллъун гьадинаб куцалда гьав малаик вихьиги». Ай, гьев холеб мехалъ, гьеб бакӀалда инсанасда бихьула гьев инсанасул алжаналда букӀине бугеб макъам, алжаналда букӀине бугеб бакӀилаги абула буго гӀалимзабаца. Щия гурунани, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда абула буго: «ХӀакълъунго щив чи вугонаниги жиндие ТӀадегӀанав Аллагьгун дандчӀвазе рихарав, гьев инсангун дандчӀвазе Аллагьасеги рихина. Щив чи вугонаниги жиндие ТӀадегӀанав Аллагьгун дандчӀвазе бокьарав, гьев чигун дандчӀвазе ТӀадегӀанав Аллагьасеги бокьила». Гьеб мехалъ ГӀаишатица, радияллагьу гӀангьаялъ, абула: «Я Расулаллагь, нижее киназего хвел рихараб бугела». Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: «Гьеб гуро гьеб жоялдасан бугеб мурад, ай гьеб хӀадисалдасан бугеб мурад гьеб гуро, ай щивав инсанасе хвел рихунелъул. Гьеб хӀадисалдасан бугеб мурад буго, хӀакълъунго холеб мехалъ инсанасе бокьула ТӀадегӀанав Аллагьгун дандчӀвазе, ай гьесие ТӀадегӀанав Аллагьас бокьизе гьабула, щия гуронани гьесда жиндирго макъгӀад бихьулелъул, алжаналда живго вукӀине вугеб бакӀ бихьулелъул, жужахӀалъул агьлуялъул гӀадамазе бокьуларо хвезе, щия гуронани гьезда жадарго макъгӀад бихьула бугелъул, жужахӀалда жалго рукӀине ругеб бакӀ». КӀиабилеб бушра буго, рохел буго бусурманав чиясе букӀунеб, малак Мункарги Накирасги суал кьун хадуб. Кинаб къагӀидалда суал кьун хадуб досде абула: «نم قرير العين», ай, гӀодоеги виччан кьижайила абула, ай, Мункар Накирасул суалалъе жаваб кьураб мехалъ. Лъабабилеб рохел гьесие буго, Мункарги Накирасги гьев инсанасда бихьизе гьабула, ай, гьев бусурманав чияс, Мункарги Накирасул суалалъе жаваб кьурав, гьев чиясда Мункар Накирас абула: «Балагье жужахӀалда букӀине букӀараб бакӀ дуе, дуца нижее жаваб кьун букӀинчӀебгӀани», бихьизе гьабула гьесда. Хадуб бихьизе гьабула гьесда алжаналда гьесие букӀине бугеб бакӀ, балагье дуе букӀине бугеб бакӀ алжаналда гьанже, дуца нижер суалалъе жаваб кьуралъул. Ай, гьеб жужахӀалда бугеб бакӀалдалъун хисун дуе гьале гьаб бакӀ щола бугела абула. Ай, гьеб буго гьесие лъабабилеб рохелги. Ай, гьадинаб къагӀидаялда рохела рукӀине руго бусурманал гӀадамазе. Амма имам Барбагьарияс гьаниб бицунаб буго нилъеда Ибну ГӀаббасил рагӀи бусурманав чиясеги кафурчиясеги букӀине бугеб. Хадуб имам Барбагьарияс абула буго: «واعلم أن أول من ينظر إلى الله في الجنة الأضراء». Нужеда лъае бищунго цере ТӀадегӀанав Аллагьасде балагьизе ругел гӀадамал алжаналда, ай алжаналда бищунго цере Аллагь вихьизе ругел гӀадамал руго адираун, бецал гӀадамал, ثم цинги رجال бихьинал, ثم цинги نساء руччаби, بأعين رؤوسهم жадарго бетӀералда тӀад бугеб беразда. Ай гьалъул мурад буго хӀакъикъияб къагӀидалайила абураб. Гьаб бакӀалдаги имаму Барбагьарияс абула буго, бищунго цоё Аллагь вихьизе ругел гӀадамал ругела бецал гӀадамал. ГӀалимзабаца абула буго, гьаб рагӀиги гьал бакӀалъа нилъеца босоларо имаму Барбагьарияс абураб. Щия гурунани гьалъул хӀадис гьечӀелъул, бецав чиясда вихьизе вугела бищун цеве, хадув бихьинада, хадув руччабада, жадарго берада. Ай гьале гьаб тартибалда Аллагь вихьизе вукӀиналъе далил гьечӀо. Гьелцингиги имам Барбагьариясул гьаб рагӀи нилъеца босоларо, гьаб тартиб бугелаги нилъеца аболаро. ХӀасану Басридасан бачӀараб асар буго, бищун цеве валайзе вугела, ТӀадегӀанав Аллагь вихьизе вугела бецав чиясдайила абураб, амма гьеб асарги буго загӀипаб асар. Гьаб асаралда, асар битӀараб букӀарабгӀани, гьаб асаралдаса нилъее хӀасил кьолаан аварагзабада цере бецал чагӀада Аллагь вихьизе вугела абура. Мисалалъе босун, ГӀабдуллагь ибни Умму Мактум, аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул асхӀаб, жив бецав вукӀаро. Гьесда аварагасда гӀалайгьиссалату вассаламасда цевееш Аллагь вихьизе вугев, ялъунани Абу Бакарида цевееш вихьизе вугев, ялъунани ГӀумарида цевееш вихьизе вугев. Ай, гьединаб данде ккунгутӀабиги руго гьаб тартибалда. Гьаб тартибалъе хӀадисги гьечӀо гьалде тӀоритӀел гьаболеб, гьелцингиги нилъеца абула, гьаб аслу нилъеца босоларо, гьаб тартибги нилъеца къабул гьаболаро, гьеб кинаб къагӀидалда тартиб букӀунеб, кинаб къагӀидалда бищун цеве лъида вихьулев, гьеб кинабниги нилъеца Аллагьасде тӀамунги тола. Амма Аллагь къиямасеб къоялъ вихьизе вукӀиналде щулияб иманги лъела нилъер. Щия аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас абураб гӀадин, كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: «سترون ربكم كما ترون القمر ليلة البدر». Ай нужеда вихьизе вуго нужерго БетӀергьан, моцӀ бихьулеб гӀадин, моцӀ гургинлъараб къоялъ, ай, гургинлъараб сордоялъ. لا تضامون في رؤيته, гьеб моцӀ бихьизе кинаб къагӀидалда нужер гӀанкъари букӀунареб, гьединго гӀанкъариги гьечӀого вихьизе вуго нужеда ТӀадегӀанав Аллагь, гӀанкъариги букӀине гьечӀо нужер гьениб. والإيمان بهذا, ай гьаб жоялде иман лъейги, сунде? Аллагь вихьизе вукӀиналде, тартибалде гуреб. Ай, бищун цеве бецада, хадуб бихьинада, хадуб руччада абураб тартибалде гуреб. Ай, гьав Аллагь вихьизе, къиямасеб къоялъ вихьизе вугела абураб жоялде иман лъейги важибун, тӀадаб буго. وإنكاره, гьеб инкар гьабиги, كفر, куфру буго. Гьаб буго ижмагӀ ккараб жо. Ай, бусурбабазул, агьлу-суннаялъул гӀалимзабазул ижмагӀ буго, ТӀадегӀанав Аллагь къиямасеб къоялъ вихьизе вуго бусурбабазда алжаналда. Ай, алжаналда гьел гӀадамазе бищунго кӀудияб алжаналъул нагӀим кинабниги кӀочон толеб жолъунги букӀине буго ТӀадегӀанав Аллагьасде балагьараб мехалъ. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьасде балагьараб мехалъ, бусурбабазда кӀочон тезе буго кинабниги алжаналда букӀанщинаб нагӀим жадарго. Ай, бищунго кӀудияб нагӀим алжаналда щолеб гьеб буго ТӀадегӀанав Аллагьасухъ балагьи. Гьелъ абула буго имаму ШафигӀияс, рахӀимагьуллагь, ай, Аллагь вихьизе гьечӀела абурал гӀадамаде инкарги гьабун, ай, Аллагь вихьизе гьечӀела абурал гӀадамал мугӀтазилитал руго, ай, гьезде инкарги гьабун, имаму ШафигӀияс абула буго, ТӀадегӀанав Аллагь къиямасеб къоялъ вихьизе вукӀинчӀевгӀани, дица Аллагьасе гӀибадат гьабизе букӀинчӀела. Ай, гьелъул магӀна щиб? Гьелъул магӀна буго, ТӀадегӀанав Аллагь къиямасеб къоялъ нилъеда вихьизе вугела, гьебги мухӀканаб жо бугела абун. Ай, гьелъие тӀоритӀел гьавулел гӀемерал хӀадисалги руго, Къуръаналда аяталги руго. Хадуб имам Барбагьарияс абула буго: «ВагӀлам, дуда лъай, рахӀимакаллагь, Аллагь дуда гурхӀаяв, аннагьу ма канат зандакъатун къатӀ, ай, букӀинчӀела зандакъа киданиги, ва ла куфрун, куфруги, зандакъа буго иман загьирги гьабун, куфру рекӀелъ бахчи. Ва ла куфрун, куфруги букӀинчӀела, ва ла шаккун, шаклъиги букӀинчӀела гӀадамазул рекӀелъе бачӀунеб, ва ла бидгӀатун, бидгӀаги букӀинчӀела, ва ла залалатун, къосенги букӀинчӀела, ва ла хӀайратун, хӀайранлъиги букӀинчӀела, ай кинаб гьабилебали лъангутӀиялде гьев инсан рехи, фиддини, диналда жаниб, илла минал калам, калам гӀелмуялдасан гуронани. Ва асхӀабил калам, калам гӀелмуялъул гӀадамаздасанги гуронани, вал жидали вал мираи вал хусума, гьелгун дагӀбадиялдалъун гуронаниги. Ай гьаб бакӀалда имаму Барбагьариясул мурад гьаб бакӀалда гьечӀо, цохӀо гьеб гӀелму каламалдалъун бачӀунела гӀадамазде шаклъи. Щия гуронани гьеб гӀелму каламалъул гӀадамал рачӀинелдего, гӀарабазда гьоркьоб букӀана, кафурлъуги букӀана, ай аварагасде гӀалайгьиссалату вассаламасе иманги лъечӀел куфруялда чӀарал гӀадамалги рукӀана, шаклъи ккарал гӀадамалги рукӀана. Ай гьел киналниги къосарал гӀадамалги рукӀана. Аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул заманалдаги рукӀана гьел, гьелъ нилъеца абуларо, кинабниги гьаб, куфруги, зандакъаги, шаклъиги кинабниги гӀелму каламалдасан бачӀанила. Гьа, щибха мурад имам Барбагьариясул гьаб бакӀалда? Гьаб бакӀалда имам Барбагьариясул каламалъул мурад буго, ай гӀемерисеб куфруги, гӀемерисеб шаклъиги, гӀемерисеб бидгӀаги исламалде жанибе бачӀина бугеб, гьеб бачӀина буго гьеб гӀелму каламалдасан, гьеб дагӀбадиялдасан. Гьелцинги гӀелму каламалъул хӀакъалъулъги рехсон, салафазулги абурал рагӀаби гӀемерал руго. Имаму ШафигӀияс рахӀимагьуллагьас абула буго, ТӀадегӀанав Аллагьгун дандчӀвазе бокьила дие, ай къиямасеб къоялъ, ширк хутӀизегӀан, ширк хутӀизегӀан, хутӀарал киналниги мунагьалги гьарун, гӀелму каламги босун дандчӀвазегӀан. Ай, гьелъ абула буго, гӀелму калам салафаца какараб гӀелму буго. Вал гӀажабу, гӀажаибаб жоги буго, кайфа яжтариу ражулу гӀалал мираи вал хусумати вал жидал, кинаб къагӀидаялда гьав инсанасда кӀолеб дагӀбадизе, валлагьу тагӀала якъул, Аллагьасги абула букӀаго, ма южадилу фи аятиллагьи иллаллазина кафару, ай дагӀба гьаболаро Аллагьасул аятада жанир кафурал гӀадамаца гуронани. Ай, гьаб аяталдаса мурад щиб? Гьаб аяталдаса мурад буго, гӀалимзабаца абула бугеб куцалда, Аллагьасул аяталда жаниб инсанас дагӀбади гьаболарела абураб рагӀабадасан, Аллагьасул гьале рагӀабадаса мурад бугела абула буго. Ай, гьел Къуръаналда ругел аятал Аллагьасдасан гьечӀела абун дагӀбадила ругел гӀадамал, гьел ругела МухӀаммад аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, жинцаго абурал рагӀаби ругела дагӀбадулел гӀадамал, гьединаб къагӀидалда дагӀбадуларо кафурзаби гуронани. ДагӀбадиги букӀуна кӀиго батӀияб, беццарабги шаргӀалда, какарабги шаргӀалда. Беццаралъе далил щибха гьелъие? Аллагьас абула буго: «وجادلهم بالتي هي أحسن», ай гьелгун мунакъаша гьабейила нужеца берцинаб къагӀидаялда. Амма какараб, гьале гьаб аят буго какиялъе далил, дагӀбади какиялъе далиллъун, гьале гьаб нилъеца цӀалараб аят буго. Гьелцингиги дагӀбади букӀуна кӀиго батӀияб, жиб беццарабги, жиб какарабги. Жиб какараблъун букӀуна дагӀбади, гӀелму-каламги босун гьев инсан дагӀбадилав вугонани, амма жиб беццараблъун букӀуна мунакъаша, гьел ругонани цоцазе хӀакъаб жо баян гьабизелъун мунакъаша гьабулел гӀадамаллъун. Гьадуб имам Барбагьарияс абула буго: «فعليك بالتسليم والرضا بالآثار وأهل الآثار». Дуда тӀадаб жо бугела таслим гьаби, разилъиги, ай, бачӀараб Къуръан-хӀадис босиги, гьелда мун разилъиги. Гьединго асаралъул агьлуялъ нилъеда бицараб жо босиги, ай гӀелму-хӀадисалъул гӀалимзабаца нилъеда бицараб жо босиги, والكف والسكوت, ай жибгоги тей, вуцӀухӀунги чӀей, гӀелму-каламалъул хӀакъалъулъ щибниги жо абичӀогоги. Ай, гьаниб магӀна, والكف жибго тейила гӀелму-калам, والسكوت гӀелму-каламалъул жоги абичӀого, вуцӀухӀунги чӀейила, гьеб бугела нилъер гӀакъидагийила абула буго имаму Барбагьарияс. Щай гуронани гӀелму-каламалдалъун бачӀина бугелъул кинабниги гӀунгутӀи, гьелдалъун бачӀина бугелъул куфру, гьелдалъун бачӀина бугелъул щаклъиги. Гьелъ абула буго гӀелму-каламалъул гӀалимзабаца: «Ай, дун инчӀеб бакъ хутӀичӀела, инчӀеб мадраса хутӀичӀела, инчӀеб институт хутӀичӀела, инчӀеб бакъ хутӀичӀела». Ахиралда гьелдасан бачӀараб жо бугела кванараб рахъалда кӀаркьеналда кверги лъун ургъи. Гьеб жо гуронани хӀасилги ккечӀела жиндие гьелдасанила абула буго. Хадуб имам Барбагьарияс абула буго: «والإيمان بأن الله تبارك وتعالى يعذب الخلق في النار في الأغلال والأنكال والسلاسل، والنار في أجوافهم وفوقهم وتحتهم». Ай гьединго нилъеца иманги лъела, ТӀадегӀанав Аллагьас жиндирго халкъалъе гӀазаб кьола жужахӀалъул цӀаялда, بالأغلال, агълалаздалъун, агълалал руго кверал, гьалияб габуралде рухьунел жал, ай цепал, والأنكال, анкал буго инсанасе гӀазаб кьолел инструментал, алатал, والسلاسل, цепалги, ай гьединал батӀи-батӀиял жалаздалъун кьезе бугела жужахӀалда жаниб инсанасе гӀазаб, والنار في أجوافهم وفوقهم وتحتهم, хӀакълъунго, жужахӀалъул цӀаги букӀине бугела гьезда жанибги, гьезда тӀасаги, гьезда гъоркьаги, ай жужахӀалъул цӀа боркьизе бугела гьел гӀадамаздалъун. Гьелъ абула буго: «وقودها الناس والحجارة», гьеб цӀа бугела жиб боркьолеб гӀадамаздалъунги ганчӀаздалъунги. Гьаб жо абиялъул мурад щибха имаму Барбагьариясул? Мурад гьанже баян гьабула буго: «وذلك», гьебги, «أن الجهمية», хӀакълъунго жагьмитаца, «منهم», гьездасан ккола, гьел жагьмитадасан, Гьишамул ФутӀи абурав чи, «قال», гьез абуна: «إنما يعذب عند النار», хӀакълъунго гӀазаб кьолела жужахӀалда аскӀор, жужахӀалде жаниреги рехун гуреб, ай гьеб жоги буго, гьединаб рагӀи абиги буго бидгӀа, гьединаб рагӀиги аболаро, щай гуронани Къуръан-хӀадисалъ нилъее баян гьабун бугелъул, хӀакълъунго гьел гӀадамазе гӀакъуба, гӀазаб кьезе буго жужахӀалда жаниб. «رد على الله وعلى رسوله», амма гьел гӀадамаца абулеб гьеб рагӀи, ай жужахӀалда аскӀор кьезе бугела гьел гӀадамазе гӀазаб, гьеб буго ТӀадегӀанав Аллагьасул аяталги нахъе чӀвай, аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадисалги нахъе чӀвай. Щай гуронани Къуръаналъул аятадаги хӀадисадаги баян гьабула бугелъул, инсанасе гӀазаб букӀине букӀин жужахӀалда жаниб, жужахӀалда аскӀоб гуреб. Хадуб имам Барбагьарияс абула буго: «واعلم», дуда лъай, «أن الصلاة فريضة خمس», хӀакълъунго фаризаяб как щуго буго, «لا يزاد فيهن ولا ينقص في مواقيتها», хӀакълъунго гьелде тӀаде дуца щибниги жоги жубазаболаро, ай щуго какалде тӀаде анлъабилеб как дуца жубазаболаро, ялъунани анкьабилеб, щибниги тӀаде жубазаболаро щуго какалде. ай фаризаяб, ولا ينقص في مواقيتها, жадарго заманалдаса нахъеги гьаболаро дуца гьеб, ай дуего бокьухъе дуца гьелъие заманги кьоларо, إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا, ила абула буго ТӀадегӀанав Аллагьас, ай как бугела муъминзабада тӀадаб гьабураб пулана заманалъ, ай щибаб какалъе заманги чӀезабун бугела, гьеб кинаб къагӀидалда заман чӀезе гьабурабали, хӀадисалда баян гьабула буго, Жабраил малаик аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе, витӀизеги витӀун, Жабраил малаикас бихьизе гьабула аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, щибаб какалъул авалги, щибаб какалъул ахирисеб гӀужги. Хадуб абула буго, وفي السفر, сафаралдаги, ركعتان, кӀиго ракагӀат балела, ай, нилъее шаргӀалъ кьураб рухса буго, ункъо ракагӀат бугонани, къалъул как, бакъанил как, богол как, кӀи-кӀи ракагӀат ккун базе. إلا المغرب, маркӀачӀу как хутӀун, ай маркӀачӀу как нилъеца лъабго ракагӀат бала, кӀиго ракагӀат бан гьеб тӀасан бихьоларо. فمن قال أكثر من خمس, щив чи вугонаниги жинца абурав, хӀакълъунго фаризаяб как щугоялдасанги цӀикӀкӀун бугела абун, فقد ابتدع, хӀакълъунго гьев чи вуго бидгӀачи. ومن قال أقل من خمس فقد ابتدع, щив чи вугонаниги жинца абунани щугоялдасан дагьаб бугела фаризаяб как, гьевги бидгӀачи вуго. لا يقبل الله شيئا منها إلا لوقتها. ТӀадегӀанав Аллагьас къабулги гьаболаро гьел какал инсанасдасан гӀуж жанибе лъугьун хадуб барал гуронани, ай гӀуж жанибе лъугьинелде, мисалалъе босун, къалъул какалъул гӀуж жанибе лъугьинелде инсанас къалъул как бананани, гьев инсанасухъа гьеб как къабул гьаболаро ТӀадегӀанав Аллагьас, ай гӀуж жанибе лъугьинелде какал разе бегьоларо гӀадамаца, хасго гӀуж жанибе лъугьинелде базе бегьоларел какадасан ккола, ай гӀалимзабаца гьал какал, лъабго как буго, гьал какал гӀуж жанире лъугьинелде бай дагьабги опаснилъун гьабула буго хутӀараб кӀигоялдасан. Гьел руго рогьалил какги, къалъул какги, маркӀачӀу какги. Амма цониги как базе бегьоларо гӀуж жанибе лъугьинелде. إلا أن يكون نسيان فإنه معذور, кӀочон тун хутӀанани гуронани. Ай кӀочон тана инсанасда, гӀуж жанибе лъугьанищ лъугьинчӀищай лъачӀо инсанасда, гӀуж жанибе лъугьун батилелагван как бана, гьединав инсан магӀзур, гӀузру бугев чи вуго, гьев живго тела. Амма лъазеги лъан, заман жанибе лъугьинчӀелъи инсанас как бала буго, гьев чиясухъа гьеб жо къабул гьаболаро, يأتي بها إذا ذكرها, ай инсанасда кӀочон танани, гьебги гьес бала ракӀалде щвараб мехалъ. Щия гуронани ракӀалде щвараб мех гьеб буго кӀочон тарав чиясул какил гӀуж. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, щив чи вугонаниги жинда как базе кӀочон танани, ялъунани кьижун кканани, гьелдасан гьесие кафара бугела ракӀалде щвараб мехалъ гьеб как бай. Гьелцингиги как ракӀалде щвараб мехалъ гьеб как бала инсанас, нагагьлъун кӀочон тун батанани гьев инсанасда гьеб как базе, цониги жоялдалъун машгъул вукӀун или цониги гьадинаб къагӀидалда букӀа, или бокьухъе букӀа. Гьединго ялъунани кьижун ккана гьев инсан. Амма кьижун ккей инсанасда лъазе ккола. Мисалалъе босун, рогьалил как кьижун хутӀула гӀемерал гӀадамазул. 12, цо тӀвазегӀан рахъунги рукӀун, лъабго тӀвада рогьалил как ахӀулеб мехалъ цал рахъинелде рахъунаро, гьединал гӀадамазе мунагь букӀуна. Амма кьижизе кколеб заманалда кьижизеги рахун, рогьалил какде рахъинчӀого хутӀананани, гьел гӀадамазе гьелдалъун мунагь букӀунаро, щия гуронани аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула бугелъул, гьеб бугела гьелъул гӀуж. أو يكون مسافرا فيجمع بين صلاتين إن شاء. Ялъунани сафаралда вугонани, гьев инсанасе ихтияр бугела кӀиго как тӀатӀалеб бачине. Ай, кӀиго как, щиб-щиб как тӀатӀалеб бачине, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда баян гьабула бугеб куцалда, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьабула букӀараб куцалда, Ибну ГӀумарица, радияллагьу гӀангьуас, бицуна буго гьеб хӀадис, Анас бин Маликицаги, радияллагьу гӀангьуас, бицуна буго гьеб хӀадис, ай аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, къалъул как бакъанил какде, маркӀачӀо как бого какде босанила. Ай, къалъул как бакъанилалиги босе бегьула, бакъанил как къалъулалиги босе бегьула. Гьединго маркӀачӀо какалдаги гьеб кӀиябго гьединаб къагӀидалда хӀадисада баянги гьабун бачӀинеги бачӀана. Хадуб имам Барбагьарияс абула буго: «والزكاة من الذهب والفضة والثمر والحبوب والدواب». Гьединго закатги тӀадаб буго кьезе ذهب والفضة, гӀарац-меседалдасан. Ай гӀарац-меседалдасайила абураб рагӀиялъул магӀна гӀалимзабаца гьабула буго гӀарац-меседалъул бакӀалъ букӀунеб жоялдасанги, ай гӀарцудасанги, кагътил гӀарац букӀадоб, бокьараб гӀарац букӀадоб, гьеб гӀарцудасан закат бахъизе ккола гьеб тӀоцесеб. والثمر والحبوب, гьаб буго ракьалдасан бижунел жаладасан, ай ракьалдасан рижунел жалалдасанги бахъизе ккола закат. Цо-цо гӀалимзабаца имаму ШафигӀияс мисалалъе босун, имаму ШафигӀил мазгьабалда бугеб къагӀидаялда хас гьарун руго ракьалдасан рижунел жал, гьал жаладасан гурони рахъуларела закатила абун. Амма имам Абу ХӀанифаца абула буго, ракьалдасан бачӀунебщинаб жоялдасан закат бахъулела, помидор охтералдасанги, зеленалдасанги, кинабниги жоялдасан. Ай гьеб гӀалимзабазул хилаф бугеб жо буго, нилъ хилафалде жанире лъугьинаро. Хадуб абула буго, والدواب, гьединго хӀайванадасанги бахъилела. Ай киналниги гӀадамазул ижмагӀ ккарал гьел хӀайванал руго закат бахъизе кколеб, вараниги, гӀакаги, ай чахъу цӀеги. Ай хутӀарал хӀайваназул гьениб уже хилаф буго гӀалимзабазул. Гьединго бизнес гьабулел гӀадамаца жадарго бизнесалдасанги. على ما قال الرسول, ай авараг, على ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ай аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас абураб къагӀидаялда, ай кинаб къагӀидаялда закат бахъулеб, кигӀан жо бугеб мехалъ кигӀан бахъулеб, гьеб кинабниги нилъее аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас баян гьабун буго, гьеб аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас нилъее баян гьабураб куцалда бахъила нилъеца гьеб закатги. فإن قسمها فجائز. Гьев инсанас жинцаго, жиндирго гӀарцудасан, или жиндирго товаралдасан закат бахъизеги бахъун жинцаго бикьананани, гьеб бегьула. وإن أعطاها الإمام فجائز. Ялъунани имамасухъе кьуна гьеб бикьизе, гьебги бегьула. Бокьараб гьабизе гьев инсанасе ихтиярги буго гьеб бакӀалда жаниб, щия гуронани гӀалимзабазул хилаф ккун буго гьениб, гьеб бакӀалъан бокьараб босизе ихтияр бугела абула буго нилъеда имаму Барбагьариясги, гьединабго къагӀидалда шаргӀги захӀмалъизабизе бегьуларо гӀадамазда, щия гуронани шаргӀалъ нилъее нух кьун бугегӀан заманалъ нилъ гьеб нухалдасан она, амма нух кьун бугегӀан заманалъила абураб жо долъул магӀна гьечӀо, цебе ккара нухал, ай батӀа кӀанцӀара рагӀаби, гьеб гуро долъул магӀна. Гьелъул магӀна буго жиндие далил бугел, кьучӀал хӀадисал ругел нух. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бицарал гӀамал гьайзе, والحمد لله رب العالمين.